Nkhani pano ndi Mwanamvekha komanso anthu ena amene anamangidwanso dzulo. Ndiye anthu amene wawa atulutsidwa akuti iwowa ali kale ndi mabelo kale. Ndi agwisa ntchito mabelo omwe amene nawo koma pakadali pano anthuwa akuti atulutsidwa pa belo. Ndi machizolowezi paja timadziwa akatulutsidwa ndithu amayenera kuti awayankhule anthu. Ndi akuyankhula ndithu ku Mtundu wa Amalawi. Osalephera mmene anachita Suleiman. Professor Mwanamvekha oye! DPP 2025! DPP 2025! Ndikubanyi nonse? Ndithokoze inenso ndili bwino. Toyamba ndipeleke ulemu kwa regional governor. Bambo Kambalame. Komanso ndipeleke ulemu senior governor. Senior this governor. Ulemu wanu. Komanso director Amai. Ulemu wanu. Ndithokoze executive yonse ya ku region, ya ku district, naso anyamata oji ya ku Nsika. Napenda 24 hours. Timu yanu. Kuthokozeni kwambiri. Ine ndikuthokoza foyoti maonesa ubale. Fa DPP ndi amodzi. Kauchokera ku South Central Region, Eastern Region or ku North, ndifa amodzi. Tose tili pa ulendo okalowa mboma. Tanyamuka. Aliona bana. Ndipo Funa ndikuzeni ichi. Kuti zimene kuchitika zikutipasa mphamvu. Mawa mweri mawa. Ndi Professor Atuluka Mtalika ku Blantyre. Rowa mboma. Baso tikachoka hapo tifuna tikana ni chito limoza ku Central Region. Kuti tiweso mboma. Ama nama kuti ya Central Region ndi kuchipinda zona. Unokujipinda kwa DPP. Ataona pa September 2025 pa 16. Yeni kuthokozeni kwambiri. Ikubira kubizana umenewu kuchita winali yense. Mkondo idida kalipo. Tikumenya imeneyi. Mamba migandu yokaje machaje zipaka. Atenika. Oye. Ndiye feti kayo konzeka. Yofunika tigwirane manja. Tigwirane manja. Tonse DPP komanso anzanga ku Nsika. Kuzwa mkuvutika. Yes bwana. Mkuvutika. Mashopo yose munaseka. Pa kapita nani? Inata. Maso katundu ango kwera nteko siku ndisi. Umemu bwana. Maso njala. Hali ndiona. Yose zozata ndi Professor Atuluka Mtalika. Kwa Professor Atuluka Mtalika ndikatundu. Ama kwa kuendesa ziko. Sisi tukuzona banozi. Vikiri 7,000. Masaje nini? Mabinda amenewa. Kozani ifaja ntawi. Ifanya muketi kide ku Blantyre. Here. Ndezi ka Motere jonji kanga chepe tipeleka kwa aye mai. Amene nkani azimai. Tipeleka so kanga chepe. Here. Kwa auje na ndani. Bwana Saidi. Ina kwa governor. Singa nene fika ifaja metiba le. Like, share, Malawian cameras, right.